aquí pa coger la pelota. ¿Lo cogiste? Sí. Yo pensé que estaba más atrás. La última.